Jotono khulumka buskangni titi edisi chongmarino rugui tini media ba jang kok samani obona kuno borok kisa aro misunderstanding mungui tongkha kokungkha jeng tipra motha taicini bubagra buskangni chongmarino tiyei Delhi ni je ungko tongo tadingni sorkarni ko tongo borok nungkha je jengbai koklam salainani henai ekai koklamo chini bubagra tongo thangkabo ekai abo tabo go primary store se koklam salai tongkho chini khapurma tei judi jeng sit mankha gakai se jeng BJP bai halo khlai mano tai omo simia chini je sal kolokma je dabi sing sani phaimani o dabi rok judi borok go sikan gakai no se jeng borok bai elen sungui mano tabu ko kono final ungya ko mo srai ko tamni gakai primary koklam alochona kha judi omono tei chini bubagra koklam judi final khanen thanggakai chini tipramo thani jot ojama bai bo koklam salainai ojamarno tei kok salaimani bisingtino mono borok bai chini halok tamungno ungya ba alliance da ungno ungya abo final ungnai tei suturan ang koine jot tonono tai ani je tini media buskango je ang samani wanji kok bai dor obono bo khanai naidi তাই পরিষ্কার কেন আং সাকা যে চিনি মানথাই এবং চিনি খাপুরমাতে जों যদি আসম্মান কাঙ্গাকাই তারপরে সে বড় ভাই হালো খানা খাইয়া চিনি অজামার ভাই সাউই কগলামনি বিসিংতিকাই বুবাগরা আবো ফাইনাল ডিসিশন দিনাই হিনে जों সাইমানকা হেকাকাই আং খাকলাইও যে বড়রক যে কগওয়ানজে সামানি বুজিয়া বা অনেকে বড়ক সাও যে जों বিজেপি বাই না এলায়েন্স সুংখা অবয়া বিজেপি বাই বড়ক নাইও जों বাই এলায়েন্স খালি বুসানানি বাগै just primary koklam jengjaka asik simise tabo kuno koyako chini manthai tai chini khapurmate judi ason jeng mankan grese jeng borok bai final kok chini ojamar osawoi jeng khlainai